So let's talk about the beautiful actress Sharon. You know, firstly, I want to make this clear. Big congrats to Sharon Ooja and her very handsome husband. You know, they wedded yesterday, traditional wedding, and I think the white wedding is also coming. They say Chioma and Davido white wedding dey come o. So, yes, this one na tradition. Yeah, I say the white wedding will be in Atlanta. Atlanta. Chioma, but don do now. We don, which other one again we want to get now? I don tire myself. So Davido and Chioma white wedding is coming really, really soon. The wedding was so big. So what is the essence of a white wedding now? But make we just talk about Sharon first. Actress Sharon, a big congratulations to you, and I wish you and your husband well and filled with kids, like 20 children, if it's possible. Amen. And many money to train them, and many life also to train them as well. Amen. Well, the money don dey already. E don dey already, because apparently the guy na million. Now, they know everybody na billionaire, billionaire. Billionaire, dey reign now. No, no, millionaire na million in naira. Billionaire, billionaire, billionaire. So the guy is from a family with generational wealth. Yeah. No, generational wealth. Money long. So according to this woman, this woman na first announce Davido and Chioma's wedding, and we no believe am. He say, "Okay, make una dey there." So this woman na come announce this other one again now. So according to her, wedding announcer. Yeah, I don't understand. According to her, but this one is controversial. Well, firstly, I don't know. I do not believe it. You understand? But na she talk am, and she don give one incredible news about wedding before. Before. So now you know if you want believe her or not. Or not. I am not telling you to believe it o. Don't talk say na Adam Slick talk am. Na wetin you see, na you. Na wetin I see that talk. According to this woman, Stella, she said, actress Sharon Ooja married Imo State billionaire Chief Udo Ugwuoke as fourth wife. Nollywood actress Sharon on Thursday, June 27, 2024, traditionally married handsome billionaire Chief Ugo Ugwuoke, who from Oru East in Imo State, and is tagged the man with the kindest heart. Chief Ugwuoke, who is whispered to be in his early 50s, has been married three times, but it did not work out, and he is trying for the fourth time. And he's trying for the fourth time with Sharon. He was married to a white woman and two black women. His third marriage, which ended in 2017, produced three sons. Chief Ugwuoke is a billionaire in every sense of the word, and we wish him well a lifetime of happiness with Sharon. So, well, number four wife. No, number four wife. Now, after all, the guy was a married, divorce, married, divorce, married, divorce. Okay, yeah, those one no dey with That one no dey with her. So she's now still the first wife, the only wife. But she's the number four. No be number four to me. Okay, the number fourth to marry. Married, marriage. With the guy married. But not the number four wife. Na she be number one. Na she number one now. All those one wey they do, they don divorce. They don comot, they don divorce. According to her, they say they don divorce. Because if they comot, na number four. If they divorce, na number one. They divorce, they don comot. Na the same thing. No, so I will talk say na number one wife now. You understand? Number one. But the thing be say, if I should ask this stupid question, which I know is a very stupid question, me I wan ask. Okay. Very stupid. I know na very stupid question I wan ask o. Why settle for less? Why settle for less? Why settle for the man? Be like say he don try one, try again, try again, e no work. Na you call that man less o. For that girl face, no be less o. E no mean say e no work for other people, no mean say e no go work for you now. Na try by error. If, for instance, you know where they try go. If, for instance, you want to marry, eh? You want to marry a woman, and that woman, eh? You don first marry one, e no work. Marry another one, e no work. Marry the third one, e no work. You say you wan try whether e go work. Normally, as a normal man be, na to move. You say na me o, na to move. But some people still believe say na those women wey comot no good. Why you feel say Sharon stay? You no dey so carry am go. You no dey drag ground. You no dey talk. You dey dull the spirit. I know say no be say I dey dull the spirit. I dey tell you based on me first. But normally, that's why I say everybody get choice. Those one wey stay, wey dem go, dem know why dem no dey go. And maybe dem don pack wetin dem wan pack. She wan go pack her own too. No, I see. But let's be honest. Like, for example, Yeah. You be man. Yeah. I say ask the same question. Wetin go make you wan marry woman? Eh? Make you don get three children and she divorce. Honestly, wetin be the only reason? Be honest in your heart. Only reason wey Only reason wey go make you wan marry that woman. Only reason na only reason wey fit make me marry am if the true genuine love no dey there, because sometimes genuine love fit make me marry am. No, Talk rubbish. No be say I dey talk rubbish. People still dey wey get genuine love. Some people dey wey be say widower. Na widow, no widow. Brother, na money. Na money, but I still wan I know, you dey talk wetin no dey follow road. Like say you be saint. No be say I'm no. I no dey talk about me now. I ask you question. You ask me question. You ask me question, and I tell you two conditions. If I truly love that person, I no go care to know the condition wey the person dey. Okay. Then the second na the money. You know, if you give me one now, I no know the condition. Why I fit no answer that question? So is that I don't know if the person, maybe I will love it truly. If I truly love that person, I no wan care the condition. Then the second option na the money. Which day we talk about that guy wey no get two hand? The woman no care the condition. She love the guy like that. Which many women will turn the guy down. So love first before the money. So it depend the condition. It depend the condition. Man meet myself. He said that two things. If I'm going out with this woman now, that woman old pass me, but no wahala now. Say she get money, we go do our marriage now. That one, I go for the money. But some guys, they will say they love that woman truly, even though na 10 children the woman get. They love and they no care about the bad. So now that's why I give you, after the love, na the money. Okay now. True love. Love still dey, but e dey very True love. I know say you believe with that thing. Well, na love, Joe, na love. Love conquers everything. Love conquers everything. But maybe Sharon, maybe na bad. So I know now she know from her heart. But the guy na handsome guy. The guy is sweet. No be young, no be old man. You understand? If peradventure, wetin that Stella dey talk na truth o. Come on, man. The guy sef. Based on wetin Bisola too talk am, because Bisola say Sharon na bestie. The guy is set, and Sharon don test the guy. You don confirm say me this one. He dey knack well, all those kind of things. And this one dey take care of woman. Why woman go leave man make get money? If the man, at least, he just say the woman, the man, even though they knack well, you still stay. That means the man get one kind bad character. Make nobody fit tolerate. E possible. If he dey arrogant. If this kind woman now wan talk say wan comot now, they will talk say you no dey see her before say two. No, if this kind of woman wan comot, una go talk, but she no go send because she don achieve wetin push am go there. Because number one, I still believe it. Brother, I get some rich guys, you no go achieve anything. Let me be honest with you. Okay. They are from a rich family. How so wan take achieve am? You no go achieve anything. You no go achieve any money. At all. You go dey buy gift, go dey find all those peche, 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 peche gift. No be tangible gift, let's say you fit quantify to money now, now. No be gold. No be gold, all those things. And you no go dey But you go dey chop well. You go dey wear nice clothes. All those kind, but money no go dey your hand. You go dey go on vacation, chop any food wey you wan chop, but money no dey your hand. Yes, it's true, sha. You make a point. Now, some, how many pastors' wife, how many big men wey they dey throw out of the house? The woman go don carry load put for outside. See this big mansion, go throw them out. After how many years of marriage? Even one car no follow am. One car no follow am comot. But some men wicked. So just maybe na like that kind character. You understand? But you say they see. So the women don talk say, "Kai, I no dey achieve anything here." What am I doing? I dey move. But God forbid, though. I'm just, we are just saying, just beat around the bush. I beg you. I beg you. Yeah, I wish you all the best. Yes, most definitely. Now, talking about Davido and Chioma white wedding, what is the need for a white wedding? Na tradition dem do now. You say that first one wey we would think say na tradition dem do that time. That one na introduction. That first one wey dem no loud down. He said that one na introduction. You know when too much money dey, you know no introduction, you know no wedding. So you wan go marry am now for USA? Yeah. Davido wan marry Chioma for USA without prenup. Hope say una go sign prenup o. Sometimes if a man bring idea of No, you can do still do your normal wedding in USA now. Must you do prenup or not prenup? If you no do prenup, you are in trouble. In US. If you marry woman blindly without anything written, it's automatically that woman na almost get your wealth. Why? That's I go as the US. Women has more right. No, this one na recession. Oh. Dem no say that dem wan do court wedding for US. Don't get it wrong. Na white wedding. White wedding, from white wedding, court must dey. No, court must not dey. Court must dey. White It's not. It's not must. Where white wedding, court no dey dey. Court must not dey white wedding. White wedding is from church to recession. Then Tell me a white wedding make court. Court. I fit do court wedding without doing white wedding. Oga. Me and you fit do wedding. Me and my wife fit do wedding now. Oga, no man, I know. Two or three people go follow me go court. We don do court wedding finish. I know wetin you mean. White wedding. You know, fit na just reception and just, yeah. But you tell me which white wedding people don without putting that court under. No, many people don do white wedding without court. And I never see, honestly. Many people don do white wedding. Ask question. No, joke apart. Court is not compulsory. It depends between you and your partner. I can now again, now again. Over there, no be reception o. Na person go come wed them. Na person go wed them, join them together. But they'll still do reception. But if their reception no dey like our own here. E dey very few. Let me now tell you, people know this one. In USA soil, you are USA citizen, and your wife, USA citizen. They only use USA as venue. They there, they laugh, they joke. No, this guy, what be this guy name? No be USA do him marry. This former BB brother, Bam Bam, and what be this guy name? Bam Bam. I don't for Bam Bam. Teddy. Teddy. Na USA dem do their white wedding now. They be US citizen. I don't know, but na USA they are not US citizen. That's why I say they use only the ground as venue. Listen to you. Know, let me explain to you. Okay. Okay, we are here. Davido is a US citizen. Okay. Chioma definitely is a US citizen automatically. Okay. And they come wed. A photo show them. Will you marry me? Yes, I do. Yes, I do. They kiss on US soil as a US citizen. It's automatically for the private wedding. Private wedding na under rock. No be court wedding o. Oga, you no need court. Well, man no argue. I don't know much about that here. And in any place you marry, Abana, na Chioma now you know one may go sign certificate. No, she must sign now. Certificate must come outside. The certificate doesn't necessarily mean say na court. No, no. E mean say na court? You know me now. You know me say a church or the institution wedding them. Yeah, they must, they must sign. Yeah. Na Chioma wan do wedding for USA without signing certificate. How now? Which kind wedding be na recession they do? So what are you trying to bring out now? All I say say e don dey US soil already. It doesn't need to have a court backing. Na US citizens they be, both of them. I no fit argue that one, sha. They go go court, present all those things. No prenup. The reason why person big one say, ah, let us wed. Okay, good and fine. But you are signing a prenup. You know what I mean? I'll tell you what I'll give you. You know, we don't even reason am. They go hold for their wedding. They go na do na better for worse. Inshallah. Till death do them apart in old age. That's our prayer for them. Inshallah, inshallah, inshallah. But we are just talking generally, generally, because for better for worse, for worse do us apart. Me, I no go get father. Me don born me for outside, eh? Don born me with my mother. I come see say my father, and I be the senior, or the I will dey as the seniors. Yeah. Come see say my father dey do where they be like say he no sign prenup. So wetin dey for me there? I be just figurehead. No, reason the matter. No, I get your point, sure. Okay. I just figurehead. But me, I still believe say anyhow wey this thing be, e get for, is the last born, e get senior brother, e get popsi still dey. So dem feel like to let am know what's up, wetin dey do. Okay. Yes, no. Anyhow wey Davido big reach. Premium must be signed, and na premium be the test of love. Premium is the test, the real test of love. That is when you will see a woman say, "Ah, I thought you loved me." The man will say, "Ah, I thought you loved me." You understand? Yeah, the man go tell say, "I thought you loved me. Why bringing premium?" The man will tell say, "I thought you loved me. You don't love me for my money. Why not sign the premium?" Na there, na the true test of love start. Ah, big men, eh? Get wahala. Big woman, eh? Big man, eh? Big man get wahala, but the wahala dey sweet. May see love, eh? Love dey be like, ah, so na love. But Chioma and Davido, you can see Chioma find peace. You understand? Sorry, Davido find peace even more than Chioma. Find what? Peace. Okay, yeah, even way more than Chioma. Yeah, yeah, yeah. You can see the expression in that video. Davido was everywhere. Was everywhere. And very, very. I don't know where he get that energy from. From morning to night. The ginger too much. The energy, man. Because imagine you wey dey run from morning to night, you don weak. You don till. Ona ato. Ona, na ona, na ona ato. Ona ato. She sabi do. E dey sweet. Ona ato. Ona ato. Was very happy. Was very happy. Very happy. So I'm happy for them, man. But that white wedding, and it is not confirmed yet, but it's already a rumor. And please, Chioma should follow up, please, please. Chioma should follow up. I no wan hear any Christian may no dey sign document. No, they sign. You must sign now. You for church, you sign now. You go sign. Na tradition they do now. Na who sign? Na I say for church. There were two certificates. I'm talking about white wedding now. There were two certificates on that traditional proposal and acceptance. Yes, sir. Na Davido auntie carry. Na Chioma mother carry. A proposal to marry and acceptance letter. Yeah, na they laminate. You understand? Even church, they will sign down for church. Na church, na church. Oh, for abroad, na him get weight pass. And I like Chioma for that. Please do that white wedding. Disturb Davido. Let them do that white. That white wedding for USA go really just put you stamp. And do and tell am say you no need court. Say you don't need court. Let's forget about court. We are okay with this one. We love each other. You owe wetin you get, I owe wetin I get. Me. They will not understand. Okay, guys, you want to talk about that? Okay, guys, I don't know. I might be wrong or right, oh, so maybe somebody will equally enlighten us. Yeah, yeah, yeah. Yeah. So, guys, thank you very much. What's up, Bergie Adams Link? Catch you next time. Peace.